Alam pen junnang. Alam pen bete neli junje kom. Thang horta le junnang pu arlo. Pu nangli ni nangpatha na. Pi alam lo ne ti-ik. To putha. Nangli osa damrai tha pusi kevang. Eh, so alam ma. Kalang lo ik. Lai son son alam ke chepatherak ri. Ningje ajat ningje ri. Donbarim pusi nelitum ta kevang iklo. Donbarim aphan ke pipe. Don kimi aphansi piji. Cholong chot, junlong chot aphansi chopiji. Donbarim alam ave. Nangli chetheklonglo bo. Arnivang phurui kituk. Ruplin Thingjor parphang chot phurui nangtum thekji pu he. Choklo. Chethan nangnelo. La horta chepon-en non. Neli junjelo. Lapu ke heno. Chekroi chekroi kre sita hor ke jun rapet si ponlo. Nangne, junje te junjelo. Non madam Kareng. Ruplin aphan ke don kimi si piji. Ahem an cholong chit, ahem si baleji. Lapen nangli ning chibitu, jongsi Ruplin aphan pondet arni ma, nanghem nangrit nangphri lorji. Dampo neng. Kopuji lang ma neng. Ni dam iklo. Oi to ik to.